C'était une petite maison en pierre, nichée au creux des collines. Une maison simple, sans prétention, mais pleine de lumière et de souvenirs. C'est là qu'habitait Anna. Anna, avec ses cheveux bouclés qui s'agitaient au vent et son rire qui réchauffait même les jours les plus froids. Anna, qui aimait lire sous le grand chêne du jardin, une tasse de thé posée à ses côtés. Moi, je vivais un peu plus loin, dans une maison bien plus modeste. Tous les jours, je prenais le même chemin pour aller travailler, et tous les jours, je la croisais. Elle m'offrait un sourire, parfois un petit bonjour, et mon cœur battait plus vite à chaque fois. Mais je n'étais qu'un simple ouvrier, un homme ordinaire, timide, qui n'avait jamais su aligner 3 mots devant elle sans bafouiller. Alors, je me contentais de l'admirer de loin, de lui rendre service quand je pouvais, réparer une barrière cassée, ramasser du bois pour son feu, tout en espérant qu'un jour, j'aurais le courage de lui parler vraiment. Le temps passait, les saisons défilaient, le chêne sous lequel elle lisait perdait ses feuilles, les reprenait, et moi, je restais là, à attendre. Un jour, j'ai appris qu'Anna était malade, une maladie sournoise, qui lui volait peu à peu sa force, mais jamais son sourire. Elle continuait à lire sous son chêne, même quand elle était trop faible pour tenir son livre. Je venais l'aider en silence, lui lisant des histoires à voix haute, parce qu'elle disait aimer ma voix. Je voulais lui dire à quel point elle comptait pour moi, lui dire que ses sourires étaient la lumière de mes jours, lui dire que je l'aimais. Mais chaque fois que je m'approchais d'elle avec ces mots au bord des lèvres, je me ravisais, parce que je pensais qu'il y aurait un lendemain. Un matin d'automne, on m'a dit qu'elle était partie, doucement, dans son sommeil, comme un dernier soupir emporté par le vent. Je suis retourné sous le chêne. Son livre préféré était encore là, ouvert à une page que j'avais lue pour elle. Les feuilles mortes s'étaient accumulées autour, et le vent les soulevait en tourbillons silencieux. Et c'est là, sous ce chêne, que j'ai compris. Tout ce temps, j'avais attendu, espéré, reculé. Tout ce temps, j'avais laissé ma peur m'enchaîner. Et maintenant qu'elle était partie, il ne me restait que le vide. Je murmurais dans le vent, comme une prière, comme une promesse, je t'aime. Mais ce n'était plus qu'un écho qui se perdait dans les branches. Et malgré tout ce temps, je n'ai pas pu lui dire que je l'aimais.